Ozordi, Lendi le 1er Zilyet 2019, nou pou analiz en pti pe Parlman Linyon Eropeen ki eleksyon fek fer e ki sipoze konmans travay ozordi. E mon annan plezir ozordi pou akeyir Msye Jacques Bell, ki pou donn nou lanmen analiz en pti pe sa sitiasyon. Konman sa va ozordi? Byen, mersi, ou menm, sa va? Mwan osi mon byen, mersi, Msye Bell. Mon konnen ou en dimoun ki for avek bann zafer foreign affairs. So, sa i enn bann rezon akoz ki mon'n swazir ou pour nou vin analiz en pti pe. Nou konnen malgre ki Sesel, mon konnen bokou dimoun petet zot pa pe vwar sa konman lenportans, me nou ki dan medya, nou pe vwar, nou swiv byen sa zafer Linyon Eropeen, ki mannyer i pe pase. Dabor, zot in konmans avek zot eleksyon. Msye Bell, pour nou konmanse, fer dimoun konpran kwa sa Linyon Eropeen? Linyon Eropeen i en kominote ekonomik ki annan 26 Eta manm, ki ti ganny kree an 57, 1957, atraver en Trete de Rome. E zot, zisteman, zot rely lo bann prensip, par egzanp, laliberte mouvman bann dimoun, bann byen, bann proteksyon bann drwa imen, etsetera. So, vwala, se en lansanm, en lorganizasyon, si ou le, 26 Eta manm, e laplipar sorti, byensir, kontinan Lerop. Be eski zot bezwen en Linyon Lerop? Ki son lenportans? Wi, akoz parey ou konnen, Lerop, dan lepase, ti annan en kantite bann lager mondyal, en kantite divizyon, konfli, e bann per fondater, zot ti zwenn an 57, zis apre lager, zot in diskite, zot in realize ki ti pou dan lentere tou bann pei pour zot zwenn, pour zot annan en common market, pour zot kapab osi, konnen, pour prosperite zot pep. E so, i annan, byensir, still annan en lenportans pour annan sa linyon, akoz apre, parey ou konnen, zot annan diferan striktir e bann pei dan lemonn i benefisye atraver bann proze Linyon Eropeen. Wi. Me an se moman la ki nou pe koze, eski ou krwar sa linyon in vreman ini Lerop oubyen dan serten sirkonstans zot ankor divize? Pran pei, par egzanp, Larisi. Eski ou vwar zot vreman, zot dan linyon, oubyen zot konpletman deor linyon? Well, Larisi pa en manm Linyon Eropeen, selman mon konnen zot annan en say dan bann serten lenstans Lerop, akoz zot kanmenm dan kontinan Lerop. Me Larisi, parey ou konnen ozordi, en pei ase, ou kapab ganny konsidere as a superpower, i annan en kantite lenfliyans lo bann, sirtou bann parti ekstrenm drwat Linyon Eropeen. E donk, i bezwen ganny konsidere konman en partner enportan osi pour devlopman lekonomi sa Linyon Eropeen, menm si i pa en manm a par antyer. E Lerop, zot annan zot linyon e zot osi annan zot parlman ki zisteman, de trwa semenn pase, ti annan zot eleksyon kot sak pei Lerop, zot fer zot kanpanny e zot elekte zot bann dimoun ki pou al dan Parlman Eropeen. Brefman, ki mannyer i deroule? Well, se bann reprezantan bann pei, bann dimoun dan zot pei respektif, zot elekte zot bann reprezantan, e se parti ki ganny mazorite ki par laswit ki al reprezant zot pei dan parlman. Wi. Se parey la ou war Litali, se plis bann far right, bann ekstrenm drwat ki'n gannyen. E la ozordi dan parlman, mon krwar zot annan apepre 34 syez. So, e zot annan lenfliyans prezan, ou konpran, akoz vi ki, akoz sa, e anefe sa en nouvote, dan lepase pa ti leka. La ozordi ou war annan bokou bann ekstrenm drwat dan parlman. E byensir, i pou annan en diferans dan fason Linyon Eropeen i ganny gouvernen. E i pa zis Itali osi ki nou war bann ekstrenm drwat in dominen pour zot antre dan parlman. I osi annan Lafrans, parti Marine Le Pen, e osi Lahongri e enn de lezot pei kot bann far right pe monte. Ki vreman sa i montre? Dabor, eksplik dimoun kwa sa bann parti far right, kote gos, kote drwat, sant, kwa vreman sa bann parti pour dimoun konpran? Well, an Lerop, bann far right, se plis bann dimoun, donk, parey mon pe dir, bann dimoun ki ekstrenm, ki annan bann lide ekstrenm, ki zot anvi met lentere zot nasyon avan tou. E serten parti ekstrenm drwat, zot zenofob osi, zot pa pe welcome bann imigran. E zisteman, sa enn sa bann rezon akoz i annan en kantite ozordi Lerop, se ki akoz, parey ou rapel, an 2015, ti annan sa vag migratwar, ti annan en kantite apepre 1.3 milyon refizye sorti Lasiri, Lafganistan e menm bann landrwa Lafrik ti vin an mas Lerop. E sa letan ti napa kontrol dan lesans ki Lerop, Linyon Eropeen, me ti ganny formen, se zot krwar dan laliberte mouvman, tou bann pep, konpran, e ti annan osi bokou bann demann lazil. Sa vedir zot ti pe tro solider avek bann lezot pep. Wi, akoz solidarite i enn bann prensip fondamantal Linyon Eropeen. Me selman ozordi, resaman, la, mon krwar ou'n tande Poutine dan G20, laba Zapon, ti dir ki akoz Linyon Eropeen, zot annan sa, zot met an plas en sistenm liberal ekonomik. E i pe dir sa in obsolet, sa in outdated. Ozordi, i vre, ek sa kalite sistenm, ou war bann migran i vin Lerop, annan bann i touye, annan bann i fer bann krim, me selman napa okenn enpinite. Akoz zot drwa i ganny proteze atraver bann konvansyon and all. E se sa ki arive, se ki Linyon Eropeen, mon krwar, in ariv en staz kot ozordi keksoz pe sanze, en nouvo direksyon, mon war, mwan. Wi, i pa forseman en bon keksoz, en, akoz bann ekstrenm drwat, parey ou konnen, bokou zot zenofob, bokou zot pa, e an plis, se bann dimoun ki napa Linyon Eropeen a ker. Bon, la, zot war lentere zot dimoun avan tou, ki i pa bon, i OK, i pa en move keksoz, selman zis ki i pe defeat sa purpose Linyon Eropeen ki bann per fondater ti Sa vedir, pour nou fer dimoun konpran pli byen, sa parti tan pe koz ekstrenm drwat oubyen ekstrenm drwat. E par egzanp, si dizon mon, Barbara, mon ouver en parti politik Sesel, oubyen en mouvman, mon dir mon mouvman nou baze lo ideolozi protez nou pei, pa akey bann imigran pour vin reste se nou nenport fason. Konmsi se nou lentere, nou later, nou pei, nou lanmer ki vin avan, nou pep ki benefisye avan, apre se bann imigran ki rantre. I en pti pe sa fason ki bann far right i fonksyonnen? Wi, se sa. Apre zot, parey ou konnen, zot marse, konmsi zot vin powerful ler i annan kantite bann problenm kriz, parey ler i annan problenm lanplwa, parey ler i annan bann, parey ou war teroris. Tousala i fer ki dimoun prezan zot tant pour per, zot al vot bann parti koumsa, konpran? Sa vedir pour zot ganny sa solisyon, sa, pour zot solider, sa patriyotik, dapre zot, zot zwenn sa parti. Wi, zot met bokou lanfaz lo patriyotizm, sa i vre. Me parey mon pe dir ou, se en reaksyon bann problenm. Parey annan bann kriz nasyonal, annan bann lapovrete, tousala, bokou dimoun zot panse ki en solisyon rapid se ale al vot ekstrenm drwat. E se sa. E la ozordi osi enteresan akoz ou war bokou bann ekstrenm drwat ki servi sistenm Linyon Eropeen pour pous zot lazanda. Konpran? Zot servi sa as en tool, parey ou war Litali. E zot in realize ki pli bon servi Linyon Eropeen ki zot sorti. Sorti akoz i vre, Linyon Eropeen kanmenm i annan kantite benefis, konpran? Akoz sakenn i met son bout e i annan kantite bann benefis. Selman i zis ki i pou domaz, mon krwar, akoz sa bann far right, i ni enn, mon krwar, i pou kapab kree kolaps Linyon Eropeen. Sa vedir, ou pe dir mwan la, mannyer Lerop i ete, bann stil politik, par egzanp, nou war Emmanuel Macron pe vin avek, pe tonbe? Well, i pa pe tonbe la, selman zis ki pe ganny fragilize. Pe ganny fragilize akoz, parey ou konnen, lontan ti annan Obama. Obama ti tre pro Linyon Eropeen, me avek sa nouvo prezidan, i vre ki i en pe pli konplike. Resaman, in back out dan en fason avek NATO, NATO ki kanmenm ti en lorganizasyon militer enportan pour Linyon Eropeen. Apre osi, ou ti pe mansyonnen Larisi, avek Putin, zot osi laba, zot, an efe, it's a fact, zot siport bokou bann parti tandans far right. E tousala i fer ki fer Msye Macron dan en sitiasyon en pe delika. En pe delika. Pa bliye ki ler i ti vin o pouvwar, i ti vin o pouvwar second round, me premye round, i ti avek Madanm Marine Le Pen. E zisteman, se Madanm Marine Le Pen ki son parti in ganny plis syez dan parlman la, pour reprezant Lafrans dan parlman Linyon Eropeen. Wi. Dakor. Savedir, nou koz mwan Donald Trump. E mon lir bann analis ki dir pour dir Donald Trump, Putin e osi Prezidan Sinwa, zot ideolozi ki zot vin avek, prezerv zot pei, zot pep, e sa osi ki pe enfliyans en pti pe sa bann parti Lerop. Par egzanp, nou tann Donald Trump, ki fer sir son komers i reste pour son pei, son later, bann imigran pe met kontrol, i annan en prensip prezervatif konmsi, solider, patriyotik pour son pei, malgre ki lemonn pa pe tro kontan son ideolozi, me i paret ki i pe senm sa avek bann lezot parti Lerop. Eski ou krwar i pe vreman fer lefe son ideolozi? Wi, i annan lefe domino, i annan lenfliyans, byensir. Lamerik anba Trump, i nepli Lamerik anba Obama, keksoz avan Lamerik ti entervenir, ti solider osi, parey mon pe dir ou taler, NATO, l'OTAN and all, tou sa bann lorganizasyon. Lamerik prezan la pe focus plis lo zot prosperite ekonomik e tou keksoz i business oriented, zot, i vre ki i annan lenfliyans definitivman akoz Lamerik ki, parey ou konnen, ti dan listwar, toultan ti en gran siporter Linyon Eropeen, toultan ti ede Linyon Eropeen atraver diferan proze, diferan mekanism. So, keksoz pe sanze, it's a nouvo lord, en nouvo lord enternasyonal. Wi. So, savedir pou bezwen annan serten prensip ki Linyon Eropeen pou bezwen, si zanmen i anvi reste for, i ansanm, ki pou bezwen les tonbe dan sa ka. Wi, mon krwar, pa neseserman les tonbe, me bezwen konmsi konmans pran kont bann lideolozi, bann diferan, bann nouvo tandans dan parlman. Parey ou konnen, ekstrenm drwat, zot annan en koalisyon, tou bann pei zot zwenn, me ti a bon, mon krwar, dan sa nouvo komiser osi ki pa ganny elekte, i pran kont sa lentere sa bann parti e ki ekout osi bann pep, mon krwar, akoz i enportan, sinon se lafen de Linyon Eropeen, ou konpran? So, mon krwar i enportan ki zot readapte, re-strategize zot linyon. E zisteman, mon annan en dimoun la ki pe partaz son lopinyon, i dir sa prensip Linyon Eropeen, sanmenm sa problenm Sesel konmela, sa prensip drwa imen kot konmela ou war droge, kriminel pe ganny proteze, tou keksoz drwa imen, liberal, se sa ki anmennen. So, ou ganny konpran sa teks sa, ou? Wi, plizoumwen, wi. Wi, wi. OK, prezan pour nou kontinyen. Savedir, ankor nou pou fer analiz lo sa rezilta Linyon Parlman Eropeen, lefet ki nou pe vwar prezans bann far right, oubyen bann, nou kapab dir bann dimoun ki vreman ekstrenm lo zot ideolozi, protez zot pei, protez zot pep, in monte. Eski i vedir ki dan lefitir nou kapab vwar en Lerop avek en lafrontyer kontrole, konpare ki i ete konmela? Wi, pour lenstan, parey ou konnen, bann Seselwa, par egzanp, ler zot travel Lerop, zot travel atraver, well, Schengen area, kot i napa, konmsi apre, mon krwar, 90 zour, zot kapab konmsi, zot kapab ale without visa. Me i vre, i posib ki dan lefitir, avek sa bann nouvo tandans ki, menm si i annan en lagreman ki ganny sinyen antre zot, sa zafer Schengen area, parey mon pe dir, Schengen Agreement, i kapab ganny modifye. I kapab ganny modifye pour met en pe plis kontrol, en pe pli restriktiv. Sa i en posibilite. Definitivman, akoz la ki pe arive, se ki vi ki ou war kantite bann diferan parti nasyonalis, zot kapab fer en lenfliyans o nivo parlman pour zot revize sa lakor ki zot ti sinyen, ki zot bann predeseser ti sinyen lepase. E i annan ki dir, par egzanp, mon koz avek enn de sitwayen etranze, par egzanp, bann Franse, ki zot totalman, laplipar zot totalman pour sistenm Marine Le Pen, akoz zot dir pour dir konmela Lafrans, bann imigran ki antre, zot ganny lekol, zot ganny lasante, zot ganny tou keksoz pour nanryen, zot menm ganny lasistans finansyel, ki parey lasistans sosyal, me kot menm, par egzanp, dan liniversite, zot dir ki bann Franse, zot menm i difisil pour zot ganny liniversite, e ki bann imigran ki rantre ganny pli fasil, i ganny lasistans finansyel, e zot le menm met kontrol avek lafason ki sistenm sosyal i fonksyonnen. Eski ou krwar sa osi i detri en pti pe sou le solidarite sa bann pep Eropeen kont sa bann migran ki'n fer sa sanzman ozordi? Well, i vre, Lafrans i annan en sistenm sosyal ki tre, tre ouver, lasante i free pour bann imigran, ledikasyon osi, zot annan kantite bann incentives ki fer ki bokou imigran zot kontan reste Lafrans. E i vre, i annan sa tansyon. Lafrans, menm si ozordi i annan en prezidan ki santris, me bokou dimoun, zot, anfen, mwan mon konnen Lafrans i en pei kanmenm bokou dimoun ki zot annan sa, ki annan bokou dimoun kanmenm ki zenofob, ki war keksoz, ki per etranze. E ou war rezilta. Ler zot al vote, ou war Marine Le Pen, mon krwar, i vin, avan ti son papa, ti vini, mon krwar, 2002, koumsa. Apre Marine Le Pen i vini ankor, savedir, i annan son siporter, i annan bann dimoun ki zot, menm si zot fer ou krwar solidarite, be i annan en tansyon, i annan en problenm. E i annan ki dir zot pa pe, mon kapab dir direkteman, met sa, akiz Madanm Merkel, Angela Merkel, Lalmanny, me zot dir sete li ki'n tro solider, tro senpatiz avek bann dimoun, bann migran sorti sirtou Lasiri, ki ti pe sov lager, antre se li par milyon, e apre tousala in reflekte dan Lerop. Wi, anefe, se Lalmanny, anba Merkel, ki'n aksepte pli gro porsyon migran, 1 milyon, sorti la, apepre, sorti Lasiri. E ou war ozordi ki rezilta, se ki ou war bann nouvo parti zenofob, bann nouvo parti nasyonalis ki ganny kree Lalmanny. Avan ti annan, me selman la ou war bann nouvo ki pe konmans etabli. E so, se lefe. Ou krwar i ankor popiler, Merkel? I ankor o pouvwar, non? Wi. E selman ou krwar i ankor popiler parey i ete, parey i ti ete? Anfen, mon pa konnen, selman mon krwar ki, sa ki mwan mon konnen, se ki sa ki Lerop, bann Eropeen pe santi ek sa bann problenm migran and all of that, Lalmanny osi, zot pe santi parey. E se sa ki en pe domaz, akoz Linyon Eropeen toultan ti en landrwa kot bann imigran, zot war li parey en dream, en rev pour vin etabli, konnen. Me la keksoz, ben, i vini, e sirtou parey mon pe dir ou, bann zafer teroris, teroris pa'n ede ditou. Bann atak teroris, drwat, gos. E an plis, zot konnen ki se bann dimoun sorti Lasiri, bann refizye, ki ti osi bann teroris ki'n ede pour kree panik ek, ou konnen? Enstabilite, nou kapab dir. Se sa, i fer ki dimoun prezan, zot, byensir, zot tant pour al get dan bann lezot kalite tandans, kalite, konnen, zot tant pour vin en pe zenofob, kwa. E ou krwar petet lafason ki Parlman Linyon Eropeen i ete konmela la, donk tou dimoun pa pou vreman 100% ganny welcome dan bann pei Lerop, si zanmen pe antre avek, dizon, san ou papye, san tou bann dokiman, ou pou pli ganny scrutinize, ata ou pou antre Lerop? Ben, posib, wi. Byen posib, akoz kanmenm 1.6 milyon refizye ki'n ganny aksepte Lerop depi 2016. Sa i premye pli gran vag migratwar depi la Dezyenm Ger Mondyal. So, i ti'n, pour serten pei, parey bann pei, parey dan Eastern Europe, Central Europe, parey la Hongrie, toudswit zot in ferm zot frontyer. E sa en keksoz ki al alankont tou bann konvansyon zot in sinyen, konnen, parey human rights and all, bann zafer European Union Convention for Human Rights. Akoz, an prensip, bann Eta manm Linyon Eropeen i devret protez bann imigran, i devret akey bann demann dazil. Sa i zot politik. Me la, i paretman in satire la. I paretman la, pou annan sanzman dan sa bann ideolozi, sa bann prensip. I annan en gran posibilite Linyon Eropeen pou sanze e pou kekfwa reconfigure, i pou annan, e sirtou avek sa nouvo komiser, posibleman, mon krwar, i bezwen, napa lot swa, akoz si pa sanze, i kapab pli worse, kwa. I pou pli worse, wi. OK. Savedir, letan ou pe get sa, ki mannyer ou war fitir Linyon Eropeen la, ou? Konnen, mwan, mon en dimoun ki optimis. Mon war li dan en bon kote, mon krwar Linyon Eropeen i bezwen pas sa staz kot i pe pase. Pour li vin ranfors son lekor ankor plis. Mon konnen, parey ou konnen, i annan bann pei ki pa dan Linyon Eropeen, selman zot ris, parey La Norvèz, konpran, ki'n deside pa antre, selman still zot dan sa common market. Posibleman dan lefitir, pou annan lezot pei parey, I don't know, posibleman parey La Turquie, parey bann pei parey Likrenn, bann lezot pei ki pou, ou menm parey Langleter osi avek zot Brexit. Kekfwa zot pe regete ki mannyer zot kapab osi join in dan en fason kot i dan zot lentere, konpran? Akoz in the end, linyon fer lafors. Dimoun i konnen deep inside ki Linyon Eropeen kanmenm i en kado sa, i en keksoz ki pou ed zot. So, mwan mon krwar, mon war konmsi lavenir i pou oke. I zis ki la, i en pe tirbilans, laba dan komiser, laba kot zot parlman, laba, nou pa ankor kapab elekte enn pou ranplas Juncker. Wi, be zot pou elekte zot, selman i zis ki li pou pran son letan e keksoz mon krwar, byensir, i bezwen al for the better. Akoz en kantite travay in ganny fer pour ki sa Linyon Eropeen in ganny met an plas. Kantite keksoz in ganny fer. Be Sesel, byensir, nou'n benefisye atraver plizyer donasyon Linyon Eropeen. Ou krwar avek sa nouvo parlman ki vini, i pou annan reperkisyon, oubyen i pa pou sanz gran keksoz? Well, mwan mon krwar i pou annan en pti lenfliyans, en keksoz, konnen, akoz, ou konnen, larezyon, nou get bokou sa ki pe arive Lerop. Parey Lakomisyon Losean Endyen. I en lorganizasyon ki Sesel i ladan, ki an plis nou ganny sa prezidans la aktyelman, e ki nou pe mazinen pour fer li vin en kominote, pour entegre nou bann Eta manm. Prezan, si nou war laba parlman, ek Linyon Eropeen, zot pe konmans dezentegre, zot pe konmans met lentere nasyonal a ker avan tou, zot pa pe get kolektivite. Be definitivman pou annan serten reperkisyon. Akoz sa bann lorganizasyon, parey mon'n mansyonnen, parey osi COMESA, SADC, zot benefisye osi bokou bann donasyon Linyon Eropeen. So, byensir, Linyon Eropeen, i pou kree, i pou annan en serten konfizyon. I kapab pa, so, mwan mon krwar, i pou annan en serten reperkisyon lo larezyon, lo Sesel osi, wi. E prezan, lo sa zafer Brexit la, Langleter, li ki ti'n dakor pour li sorti dan Linyon Eropeen, nou'n vwar li, mon'n en pe surprise, mon tande pour dir Langleter pe partisip dan sa eleksyon parlman, pour zot ankor divize avek zot Brexit. Eski zot ti kapab dir non, pa vin partisip dan sa eleksyon parlman Eropeen? Non, akoz Langleter, parey ou konnen, zot in fer en referendum pour sorti, pep in deside pour sorti dan Linyon Eropeen. Selman, i pa'n zis sorti koumsa. I annan en tranzisyon, en peryod tranzitwar, e zot ankor pe negosye ek Linyon Eropeen. I annan bann, sa nou apel sa en withdrawal agreement. E i annan en deal, zot bezwen, i annan en larzan bezwen pey Linyon Eropeen. Apre, i annan bann zafer status, bann Angle, ler zot al dan bann pei EU, ki pou arive, e osi zot border avek, bezwen viza, zot pa bezwen viza. Vwala, e osi zot border avek Lirland di Nor, avek Lirland. Akoz, e tousala, se bann keksoz ki fer ki zot pa ankor kapab etabli. Zot pa ankor fer en proper Brexit akoz zot deadline, mon krwar, i sipoze an Oktob, zot ankor pe negosye. Parey ou'n war, Madanm Theresa May in resign, la i annan en lot ki'n vini, Madanm, Msye Johnson, right? Tousala fer ki zot ankor annan en se dan parlman, selman akoz zot ankor en manm, me zot pa ankor, pa ankor sorti ofisyelman. Pa ankor sorti net, wi, vwala. OK. Savedir, si zanmen zot sorti aprezan, apre Oktob la, avek, mon krwar Boris Johnson aprezan ki pe lead zot prosedir Brexit. Si zanmen zot Brexit aprezan zot sorti, vedir zot pa pou, zot bezwen tir zot bann reprezantan osi dan parlman. Definitivman. Si zot sorti net dan Linyon Eropeen, then napa en sans pour zot reste dan parlman Eropeen. Me ki arive aprezan avek Linyon, i fay en pti pe la, i pou afebli Linyon Eropeen, definitivman, akoz Langleter kanmenm i en pei ki annan kanmenm en GDP ase enportan. E definitivman, i pou afebli, pa zis afebli ekonomikman, me osi moralman. Konnen lezot pei osi pou dir, be tyen, Langleter in sorti, be akoz mon pa sorti mwan osi. I kapab annan en lefe domino, actually. OK, OK. Be, lo konmansman, ou krwar bann Angle, zot ti byen ganny gide lo sa referendum pour Brexit, oubyen zis, konmdir koze, out of nowhere, Brexit, mon ale, mon Brexit, pa ni pe vreman ganny konpran ki son meaning, ki son lenpak, ki son reperkisyon? Wi, akoz si ozordi zot dan en peryod tranzitwar, mon krwar sa ti ariv an 2016, si mon pa tronpe, sa referendum, ki 3 an apre, 2 an apre zot la, zot ankor pe negosye, savedir pa'n byen planifye. E anefe, alepok, Prime Minister James Cameron pa ti antisipe, pa ti ekspekte ki son pep ti pou vot kont Linyon Eropeen, konmsi zot ti pou vot pour Brexit. So, e parey ou konnen, sa i osi en bann rezon, se akoz ler ti annan sa bann vag migratwar, en kantite migran, bann nouvo migran, avan ti annan bann migran ti kot Lerop Santral, ki ti vin Langleter, sirtou bann nouvo manm Leta Linyon Eropeen. Me apre sa vag migratwar ti napa okenn kontrol. E tou sa in fer ki dimoun apre i dir, be, oli mon lentere? Apre, bokou dimoun i enteroz zot lekor, dir, be lekel ki ansarz mwan laba Linyon Eropeen? Zot pa ni konnen lekel zot komiser, zot konn zot dimoun kot zot, zot pa ni konnen lekel ki ansarz zot laba Bruxelles. So, zot dan en espes flou, parski zot pa konnen. So, e koumsa, i fer ki, prezan, Brexit in arive, e mwan mon krwar ki, wi, ti annan en espes, parey nou dir, en coup de tête, kan zot in al vot pour Brexit, e zot pa'n veritableman antisipe. Alors ki ler ou get byen, Langleter ti pe benefisye dan en fason avek Linyon Eropeen. Zis ki, konnen, i annan sa bann tandans ki fer ki prezan in ariv koumsa. Savedir, letan, si Langleter i sorti Linyon, ekonomikman, finansyelman, i vin en pti pe fay, akoz nou gete pound se larzan ki for. Zisteman, en dimoun ti demann ou, ki ou panse i kapab arive ek bann lakor ki bann pei in sinyen ek Linyon Eropeen, si sa linyon i aret egziste? Well, tou depan ki'n ekri dan lakor. Lakor, an prensip, si en pei in siny en lakor, ou bezwen get son validite, ou bezwen gete si i kapab amande, tousala. An prensip, ler son validite period in fini, lakor pa pou kapab ganny renouvle, mon krwar, akoz si Linyon Eropeen in fini, ou konpran? So, tou depan ki bann kondisyon, ki bann negosyasyon ki sa pei in fer avek Linyon Eropeen. E lo kote Sesel, Langleter, si dizon i sorti dan Linyon Eropeen, Brexit, ki nou konnen bokou Seselwa i kontan al Langleter, e nou al lo en Schengen visa, kot nou kapab fer Lerop antye. En pti pe son reperkisyon pour bann pei parey Sesel, si zanmen Langleter i Brexit? Mwan, mon krwar nou, Sesel, parey ou konnen, en bon relasyon ek Langleter, ti en ansyen koloni, nou annan ekselan relasyon avek zot. Lefe se ki, kekfwa Langleter pou annan bann aranzman spesyal avek Sesel, pou nepli bezwen pas par Linyon Eropeen. Me wi, lefet ki prezan Langleter pou nepli dan Linyon Eropeen, i annan bann proze, i annan menm bann operasyon an mer, parey sa loperasyon Naval Force Atalanta, kot, konnen, pour konbat bann aktivite pirat, ki Langleter pou nepli en manm, pou nepli ede. Ou konpran? Pa pou, se pour sa, me selman mon pa enkyet, akoz mon konnen Langleter, zot annan zot Royal Navy, zot annan zot asset, e zot toultan zot in la, dan en fason ou dan en lot, ed Sesel, e Sesel i toultan annan, parey mon dir, bon kooperasyon. So, parey mon pe dir, i pou vre, sa letap ler zot pou sorti, i pou en pe delika, i pou annan en pti tranzisyon, me mon krwar i pou oke par laswit. Be, eski ou krwar petet dezentegrasyon en pti pe Linyon Eropeen i osi kapab afekte bann lezot linyon atraver lemonn? Par egzanp, nou konnen Lazi i annan pour li, Lafrik osi mon krwar i annan pour li, i pou en domino effect oubyen sa bann i kapab reste stab for? Bon, par egzanp, Linyon Afriken. Linyon Afriken, parey ou konnen, li in ganny etabli depi 2002, mon krwar. Avan menm ti annan lorganizasyon an 63. Byensir, si zot war Linyon Eropeen pe dezentegre, i kapab konmsi annan, parey mon pe dir taler, i kapab annan lenfliyans. Bann lezot pei i kapab dir, be ki pe arive avek Linyon Eropeen, be zot pe konmans, i kapab osi ensit bann parti nasyonalis pour osi fer ki osi napa en rezon pour annan Linyon Afriken. Me selman tou depan bann pei. Mwan, mon krwar, byensir, dimoun, akoz Linyon Eropeen kanmenm, depi lontan zot la, depi 53. I en lorganizasyon ki la, ki bokou dimoun annan respe. E i vre ki bann lezot lorganizasyon, ler pou war sa, si zanmen i kolaps, ki mon krwar pa, mwan. Mon krwar i pou kekfwa, i pou, konnen, pou vin en lot fason. Me selman, mon krwar li bann linyon, lezot pei, lezot larezyon, pa pou ensansib lo sa ki pe arive Lerop. So, me selman parey mon pe dir, tou depan bann pei e osi volonte politik bann dirizan pour zot reste dan sa linyon. Parey ou konnen, i annan Linyon Afriken, i osi annan bann marse an komen, parey COMESA, parey SADC. E so far, bokou bann pei Afriken, zot satisfe, zot kontan. Me menm Sesel, nou benefisye en kantite. So, napa en rezon pour nou disosye avek sa, avek Linyon Afriken, par egzanp. Be, mon pran en sou pour reponn sa kestyon, pour nou terminen, Msye Bell. Sitiasyon politik Sesel ozordi, eski ou krwar nou pe bouz lo kote far right e menm ekstrenm? Well, en bon kestyon. Mon krwar ki se byensir lepep ki pou deside, ava gete, me selman mon panse ki i annan diferan tandans dan sa pei, dan diferan ideolozi. Ozordi nou dan koabitasyon, e dan diferan ideolozi ki pe mars ansanm. So, me selman mon krwar pa, nou pa en pei zenofob, nou, ofon. Nou en pei kreol, nou melanze dan diferan kiltir. Mon krwar pa si en zour nou pou end up dan lekstremis. Mon pans pa. Menm si i annan bokou leokri ki dimoun pe dir etranze pe pran se nou, ou pa krwar nou pou bouz sa direksyon? Mon krwar ki dan tou pei i annan sa bann belief, bann tapaz. Bann tapaz. Me mon krwar se ki i tanporer sa. Mon krwar i, parey nou dir an franse, les chiens aboient, la caravane passe. I annan keksoz ki i arive, me mon krwar konmsi nou pa pou fer li vin en fason kot prezan nou pei pou tonm dan lekstremis, dan, ou konpran? Akoz, parey mon pe dir ou, se ki nou pei, son labaz, se en labaz ki solid, en labaz kreol, Endyen, Afriken, Eropeen, nou tou depi lontan nou viv ek kanmarad. Akoz prezan, ek sa ki pe arive, nou pa pou fer li. Mwan, mon krwar nou pou fer li, avek lagras Bondye, nou annan en bon konstitisyon, keksoz pou al byen. E pour nou terminen, pour ki Linyon Eropeen, zot parlman e zot linyon i reste for, eski ou krwar ki sa pou depan lo lafason ki sak pei zot take care avek zot pep ek zot sitiasyon ekonomik, ki ava tir presyon lo Linyon Eropeen e finalman fer tonbe en pti pe sa sistenm far right? Konmsi ou panse si... Par egzanp, si bann pei, dizon Lasiri, i met lape e i pran son pep a ker, son sistenm ekonomik i aranze, menm bann lezot pei ki annan tirbilans, ki ou annan tirbilans oubyen pa, se zot sistenm, sanz zot sistenm politik, get zot pep, zot pei, zot lekonomi for, fer ou pep kontan ou pei, e sa i a tir presyon en pti pe sirtou lo bann Linyon Eropeen e fer linyon vin pli stab. Wi, byensir, i annan en travay pour fer. Fodre zot get lentere zot pep, me osi fodre zot realize ki i pa zis an metan an avan lentere nasyonal ki kapab, konmsi kree akoz lastabilite. Akoz se Linyon Eropeen, se en kolektivite bann pei, e parey mon pe dir taler, l'union fait la force. Ou bezwen realize ki, dakor, ou bezwen get dan lentere nou bann dimoun, but at the same time, nou bezwen konmsi think beyond that. Nou bezwen konmsi get, mazin an kolektivite, akoz the more we are, the better we are, you see. So, this is how mon krwar ki dimoun bezwen realize. E Linyon Afriken i koumsa menm. Bann pei Lafrik, Sesel, i konnen ki nou bezwen solider, nou bezwen, konnen, nou pa kapab zis tousel, annou mazin zis nou, mon pep. Parey dan larezyon osi, dan Lakomisyon Losean, nou bezwen mazin lezot, bann frer Malgas, konpran? La, Malgas fek ganny, fek bat Nigeria la, en game football. Me nou solider, nou kontan, akoz se en viktwar pour Losean Endyen. Nou bezwen mazin koumsa. Dakor. E Lerop osi bezwen mazin koumsa. Bon, Jacques, mon pou dir ou mersi pour vin avek nou ozordi bomaten, pour nou analiz en pti pe sa sitiasyon parlman Linyon Eropeen, e menm zot linyon, e osi sitiasyon Brexit Langleter, fer nou konpran en pti pe byen menm ki mannyer i fonksyonnen. E mon pou dir ou mersi ankor enn fwa, e mon swete parey ou ki nou ava vwar en Lerop stab, me non pa en Lerop, parey nou dir, ki pe dezentegre, parey ti ete lepok lager mondyal. En meyer Lerop, wi. Mersi, Barbara. Wi.